الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Амрагьан хва Ямин Гьажимегьамедов Ахцегь райондин Луткунрин хуьряй я. Гьеле 7 йис авай аял яз ам диндай чирвилер къачуз эгечӀна. Сифтегьан чирвилерни ада вичин чӀехи буба Гьашум бубадивай къачуна. А вахтара кардик квай гьукумди диндин месэлайрал къадагъа эцигнавай. Ихьтин шартӀара ачухдиз диндал амалдай, чирвилер къачудай мумкинвал авачир. Ямин Мегьамедова сад-кьве кас квачиз, амайбурукай виридакай чинеба чӀехи бубадивай исламдин асулар дуьз къайдада Къуръан кӀелиз чирна. Хуьруьн мектеб вири вадара аваз куьтягьайдалай кьулухъ Ямин Мегьамедова 7 йисуз Махачкъалада авай Дагъустандин имам аш-Шафиидин тӀварунихъ галай исламдин университетда кӀелна. Инаг вири вадара аваз акьалтӀарайдалай кьулухъ чи ватанэгьли Медина шегьерда исламдин международный университетдик экечӀна. Ямин Мегьамедов и университет вири вадара аваз акьалтӀарнавай сад лагьай дагъустанви я. Диндин рекьяй дерин чирвилер къачурдалай кьулухъ Ямин Мегьамедова Дагъустандин меркезда са жуьмя мискӀиндин имамдин везифаяр тамамарна. Гуьгъуьнлай Махачкъалада авай Дагъустандин имам аш-Шафиидин тӀварунихъ галай исламдин университетда кӀвалахна. Ямин Гьажимегьамедова тарихда сифте яз пак Къуръандин аятрин манаяр араб чӀалай лезги чӀалаз элкъуьрна, кьилдин ктаб яз чапдай акъудна. Са кьадар вахт арадай фейила, диндин алимдин къелемдикай Пайгъамбардин, къуй Аллагьдин патай салават ва саламар хьурай вичиз, уьмуьрдикай кхьенвай ктаб хкатна. 2021 лагьай йисуз Ямин Мегьамедова Исламдин эдебар, ахлакьар ва дуьаяр тӀвар алай ктаб чапдай акъудна. Алай вахтундани алимди цӀийи ктабрин винел кӀвалахзава. Кьилди къачуртӀа, Къуръандин тафсир лезги чӀалаз элкъуьрунал машгъул я. Диндин алим Ямин Мегьамедова жемиятдин уьмуьрдани иштиракзава. Ада Махачкъалада кьве мискӀин эцигунин кардик вичин лайихлу пай кутунва. Чи халкьдин векилри республикадин меркезда авай имам аш-Шафиидин мискӀиндин патав медениятдин, марифатдин макан кардик кутун фикирдиз къачунва. И месэладин кьиле акъвазнавай стхайрикай сад Ямин Мегьамедов я. Къейд ийин хьи, 2018 лагьай йисалай Ямин Гьажимегьамедова «Лезги газетда» диндин рубрика кьиле тухузва. Гьар са нумрадиз алимди исламдиз талукь макъалаяр гьазурзава. Лагьана кӀанда, и макъалайрин бинедаллаз гьар йисуз газет кӀелзавайбурун арада ислам диндай кьилдин конкурс кьиле тухузва. И кардикни Ямин Мегьамедован лайихлу пай ква. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь, играми ватанэгьлияр! Малум тирвал, 2018 лагьай йисуз чи халкьдин тарихда сифте яз Къуръандин аятрин манаяр лезги чӀалал кьилди ктаб яз чапдай акъатна. Тамам кьве йис арадай фейила, 2020 лагьай йисан Рамазандин вацра а ктабдин кьвед лагьай издание чапдай акъуд хъувуна. А ктабдин винел кӀвалах авур кас, араб чӀалай лезги чӀалаз Къуръандин аятрин манаяр элкъуьрай кас, вичин ери-бине Ахцегь райондин Луткунрин хуьряй тир диндин алим Ямин Гьажи Мегьамедов я. Къе Ямин муаллим чи редакциядиз, «Лезги газетдин» студиядиз мугьман хьанва. Чна алимдихъ галаз Къуръандин манаяр лезги чӀалаз элкъуьрунин фикир сифте яз гьикӀ арадал атайди ятӀа, а ктабдиз дуьнья къалурун патал ни гьихьтин куьмекар ганатӀа, ни гьихьтин зегьметар чӀугунатӀа, и рекье гьихьтин четинвилер ацалтнатӀа ва гьа Къуръандин аятрин таржумайрин мана-метлебдикай, чӀалакай ва маса кьетӀенвилерикай ихтилатарда. Ямин муаллим, ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Ва алейкум ассалам ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Чна къе передача бахшнава Пак Къуръандиз, гьам адан манаяр лезги чӀалаз элкъуьруниз. Ихьтин суал арадал къвезва, Ямин муаллим. Гьа Къуръандин манаяр чи хайи чӀалаз элкъуьрунин фикир гьикӀ арадал атайди ятӀа сифте яз? Ахпа гьахьтин манаяр маса чӀалариз элкъуьрнавани, Дагъустандин миллетрикай гьахьтинбур авани, авачни, гьадакай суьгьбетнатӀа. بسم الله الرحمن الرحيم. Гьелбетда, кӀелдай вахтунда, инани Махачкъала кӀелдай вахтундани, Мединада кӀелдай вахтундани, чна Къуръандин аятар, тафсирар, амир вири чирвилер къачудай вахтунда, гьана авазва эвер гун, динди эверзава жемятди Къуръан агакьарун, гьабурун баян гун. Чаз аквазва сифтени-сифте чи хутӀбайра, ина Махачкъалада вири чкайра ма, жуьмя кпӀуниз хутӀбайра фейи вахтунда, имамри кӀелиз Къуръандин аятар чпин чи халкьдиз, амма гъавурда гьатдай чӀалал, урус чӀалал, дарги чӀалал, лезги чӀалал виридал таржума ийиз агакьарзава ма, амма вуч лагьайтӀа Къуръанда са шумуд аятра лагьанва, ам, أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Бес абуру Къуръандал фикир, фагьумзавачни лугьузва, има, яни Къуръанда Аллагь Таалади вичи эвер гузва Къуръандин аятрал фикирун патахъай. Маса аятра лагьанва, لعلهم يتفكرون, Къуръан ракъурнава вири, Аллагь Таалади чаз ам регьбер яз. Инсанри фикирун патахъай адакай, ам хийир къачун патахъай, ибрет къачун патахъай. Эгер ана чӀал чин тийиз хьайи вахтунда, ама таржума тавуна хьайитӀа, ам тийиз хьана хьайитӀа, и чи кесиб халкьдиз виридаз Къуръан абуру гьикӀ фикирда, Аллагьди ганвай эмир гьикӀ кьилиз акъудда. Маса гьадисда лагьанва, بلغوا عني ولو آية, куьне завай са аят кьван агакьара лагьанва. Къуръан гъавурда гьатун патахъай я инсандиз чир хьана кӀанда араб чӀал, амма виридавай жери кӀвалах туш, я и алим ксари, амма таржума авуна агакьарна кӀанда. Гьи Къуръандин эвер гун, гьадисра къалурун ам крар, истемишунар кьилиз акъудун патахъай сад лагьайди. Кьвед лагьайдини жуван халкьдиз са хьтин куьмек гун патахъай жеривал, амма шариатдин къене чирвилер къачуна, фикир ам атайди я Къуръан лезги чӀалаз таржума авун, Къуръандин манаяр. Гьелбетда, Къуръандин, амма, манаяр лезги чӀалаз таржума, амма са лезги чӀалаз ава, маса чӀаларизни таржума авун патахъай вичин шартӀар абур ава. Гьабур чна гьадакай чна и Къуръандин таржумадин сифте гафуна кхьенва. КӀелдай ксари абур акунва, амма инал кьулухъни килигуртӀа жеда ман, ам кӀанибуруз. Ахпа куьне лагьай кардиз, чи Дагъустанда маса чӀалариз таржума авунва, авунвач лагьай вахтунда, гьелбетда, авазва. Чи а кардиз тӀимил кьулухъ галамукьна. Чалай вилик гзафбуру авар чӀалаз, кумух чӀалаз, дарги чӀалаз, лак чӀалариз виридаз, амма таржумаяр авунва, маса халкьарихъ абурухъ чирвилер авай алимар гзаф авайвиляй, абуру са шумуд таржумаяр авунва, гьатта тафсирарни квай таржума авунва. Гьавиляй чнани гьам, гьа кардик агакьарун патахъай, чи халкьни гуьгъуьна амукь тавун патахъай, гьа кардин чаз куьмек гана, артух таржума авун, фад авун патахъай. Къуръан вич таржума авун им зегьмет алай кӀвалах я, им ихьтин адетдин художественный эсер хьиз туш къачуна переводда, ам дуьзгуьндаказ эгечӀна кӀанзавай кӀвалах я, Аллагьдин калам я. И таржума авунин кӀвалах шумуд йисуз давам хьана? Куьне къейд авурвал я, таржума авун гзаф четин кӀвалах я. Гьам тавун патахъай сад лагьайди кӀанда ваз и шариатдин чирвилер, кьвед лагьайди чир хьана кӀанда чӀал, лезги чӀал. Гьа таржума за гъиле кьуна хьана вири 10 йис. Гьабурукай муьжуьд йисан къене за галай-галайвал авуна, а сифте кьве йисан къене вахт хьайи вахтунда килигзавай тир, амай вахтунда гьакӀ тазвай тир. Куьрелди лагьайтӀа, 10 йис хьана вири, а муьжуьд йисан къене дикъетдивди гъиле кьуна авур кӀвалах я ам. Ахпа, муаллим, и таржума авурдалай кьулухъди, яни ихьтин стилистикадин жигьетдай, орфографиядин жигьетдай, гьам ахтармиш хъувур, гьадаз къимет гайи кас хьун авуна? Амма виликамаз лугьун, за таржума ийидай вахтунда за таржума къачуна, амма тафсирра, амма Къуръандин баянра, ана ктабра. Гьабуру чаз чизва, Къуръандин тафсирар авазва гзаф мусурман умметдихъ. ЧӀехи тафсирар ава, куьруьбур ава, икьванбур, гьалбур авазва. Гьавиляй чна къачуна абур, сифтени-сифте къачуна абур, зи гафар туш, ма и таржума авур касдин, амма за и вири гафар гьам таржумада къачунвайди я, алимри кхьенвай, абуру тафсир ктабра. Сад лагьайди Дагъустанда машгьур ктаб я Тафсир Жалалайн, и ктабда гьана къачуна, гьадаз килиг авур ишлемишайди я. Кьвед лагьайди и дуьньяда машгьур ктаб ава Тафсир Ибн Касир, амма гьада къачуна за. Пуд лагьайди и гилан алай девирдин, амма са десте алимри кхьенвай ктаб ава Тафсирул Муяссар, кьезиларнавай тафсир. Гьана къачуна. Кьуд лагьай ктабни за, амма къачуна и гзаф томар, 12 том авай ктаб ава Ат-Тахрир ва Танвир, Ибн Ашур лугьудай алим хьана Тунис, амма Тунисда. Гьабуру кьудазни килигиз, гьар са аят гьабуру кьудазни килигиз, гьабурукай хкяйиз, и гъавурда гьатдайвал вири кхьенвайди я. Гьелбетда, амма куьтягь хьайи кьулухъни чна уже гьа ахтармишун патахъай, сад лагьайди чӀалан патахъай ахтармишун патахъай чна гана лезги чӀалан абурук, пешекаррив. За авунвай, амма таржума вич араб чӀалал дуьз авунвай авачни, за амма гана и кӀелзавай студентрив, лезги студентрив. Месела хьи, амма медина кӀелзавай, амма стхаяр ава, гьабур гана, кьве касдив, амма студентрив гана, кьве касдивни и лезги чӀалан пешекаррив, гьабуру амма авуна, редактировать авуна, ахтармиш авур кьулухъ, дуьзар хъувур кьулухъ абур, квай гъалатӀар муькуьбур, ахпа дуьз хъувуна чапдай акъуднавайди я. Малум тирвал, ктаб вични Къуръандин таржумаяр кьве сеферда, кьве издание чапдай акъатнава, 18 лагьай йисузни, 20 лагьай йисузни. Яни лагьай гаф я хьи, куьне сад лагьай изданиедивал кӀвалах хъувуна, мад са шумуд йисуз дегишвилер кухтуна, кьвед лагьай сефер чапдай акъуд хъувуна. Ахпа, муаллим, ихьтин фикир, суал арадал къвезва. И мисал яз, жува урус чӀалай лезги чӀалаз ихьтин бязи макъалаяр таржума ийидайла, гзаф дуьшуьшра урус гаф лезги чӀалаз элкъуьриз жезвач, вучиз лагьайтӀа лезги чӀалан жибеханадай гафар ганда гьа гаф гьатзавач. Ахпа и араб чӀалай лезги чӀалаз элкъуьрдай вахтунда гьахьтин дуьшуьшар гьалтна, чи лезги чӀалан мумкинвилер гьихьтинбур я гьа рекьяй? Гьихьтин гафар, мисал яз, сад-кьве ихьтин чешне гъайитӀани жеда, араб чӀалай лезги чӀалаз элкъуьриз четин хьана? Сифте кьиляй за гьа таржума башламишай вахтунда гзаф четин тир чаз гьа лезги чӀалай дуьз кьадай гафар жагъурун патахъай. Жуваз ихьтин тежрибани авачир, гьа опытни авачир вахтунда са кьадар четинзавай, вилик физвай. Ахпа са кьадар ам таржума авурла, са кьадар ам хьун кьулухъ, ахпа мезни алатна, регьятни хьана ам вахтунда. Авазва чи халкьди, амма чи чӀал, гьа чӀала авай гафар, диндин, ихьтин шариатский терминар лугьун патахъай, ма гьабур таржума авун патахъай са тӀимил четин хьана гафар жагъин тийиз. За ам гьа четин гафар вири кхьиз хьана, ахпа за хабар кьаз хьана хуьрериз, зингериз, и агъсакъалриз, лезги чӀалан муаллимриз, муькуьбурувай, виридавай, шумуд кас чириз, ам кхьиз хьана, генани санани жагъун тавур вахтунда зун алахъна гьа авай гафар, Къуръанда авай гафар араб чӀалал кхьена, мисал яз гаф хардал, ам гъвечӀи хьтин ам я, и набататдин са тӀвар я ам, тум. Гьахьтин гаф жа, ам за араб чӀалал туна, гьамани заз гьа фикир гайиди я чӀехи стхайри, лезги чӀаланбуру. Ахпа скобказа кхьена баянар гана ма гьадан патахъай авазва. Месела, гьакӀ чаз лезги чӀалай хьтин гафар авазва, хьтин ама, сифте кьиляй четин вахт, ама четин вахт, ама жагъай гафар, гьа, откровение, знамение, ма, ая, вахй я, муькуь гафарни авазва, послание, и са гафунал лугьудайвал жагъун тавур вахтунда, за абур ам кхьена ил кьвед-пуд гафуналди, ва я ам лагьайвал гаф вич кутуна скобкайра баянар ганва. Я ама чи ахпа и гафар ганриз, за словарь килигай вахтунда са бязи словарра за жагъизвай абур, гьи гафар, абур куьгьне гафар, чи лезги халкьдин ишлемишзавай. Гьабур кхьин хъувуна, ахпа ина авачир гафарни чна и лезги чӀалан мадни девлетлу хьун патахъай, ама девлетлу хьун патахъай кхьена, гьа чна ишлемишнавайди, кар кьилиз акъуднавайди. Яни таржумар ийидай вахтунда куьне гегьеншдаказ лезги чӀалан гафар ганрикай менфят къачуна. Муаллим, и ам гьазур хьайидалай кьулухъ, таржума тамамдиз гьазур хьайидалай кьулухъ, чапдиз акъудунин месэла гьам гьи къайдада кьиле фена? Ихьтин диндин идарадин патай векилвилер, ихтиярар герек тирни, туширни, ахпа рецензияр кхьин пешекаррин патай, гьа процесс гьикӀ кьиле фена? И ада жаваб гудалди квез лугьун, чна гьи Къуръандин ама сад лагьайди гьи таржума авунин себебар, ма сад лагьайди чи къаст тир, ма чи мурад тир, Аллагь Тааладин калам чи лезги халкьдив агакьарун патахъай. Вучиз лагьайтӀа гзафбуруз Къуръандин ван хьанва, Къуръандин куькай рахазватӀа къеневай гафарикай ван-сес авач, хабар авач ман патахъай. Гьавиляй Къуръандин ама манаяр чи жемятдив агакьарун патахъай, гьабур чир хьун патахъай, ихтилат куькай къвезватӀа, танишарун патахъай, чна сифте гьам Аллагь Таала эмир ганвай карни гьа кӀвалахни авунвай тир. Гьадалай гъейрини чаз гьа карда чи чӀал хуьн авазва. Къуръан, ама чаз чизва, Аллагь Таалади Къуръан хуьн къияматдин къалди вичел къачунвайди. Къуръанда лагьанва: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Гьакъикъатда чна рекье, ам рекье тунва зикр, ма рикӀел гъун Къуръан. Гьакъикъатда чна чал къачунва гьам хуьн. Яни гьадан Аллагь Таалади вичел къачунвай туш са Къуръандилай гъейри маса ктабар хуьн. Чна фикир ганватӀа, и Библия, Тавратар, маса ктабар Аллагьди ракъурнавай, абур сагъдаказ амукьнавай туш, абур дегишвилер гзаф хьанва. А Къуръанда 1400 йисалай гзаф я, я са гьарф хкатнавай туш, я са гьарф алава хьанвай туш. Гьам къенин къалдин са гьа ракъурун жуьре амайди я, къиямат къалди амукьда. Гила чна ихьтин, ама Къуръандин абур, и таржумаяр, и манаяр таржумаяр авур вахтунда, гьа Къуръандин галаз алакъалу чӀаларни амукьда яргъалди, чӀал хуьн я гьам, чӀал девлетлу хьун я гьам. И Къуръандин ама вуч я, ихьтин кьетӀенвал. Чаз чизва гьар пайгъамбардихъ авай тир ихьтин аламатар, керематар, ма абур муъжизатар лугьуда. Чаз чизва мисал яз Муса пайгъамбардихъ, Муса пайгъамбардин девирда фараонрихъ абур гзаф авай тир, и ама сигьирчияр, колдовствояр абуру, абуру гьар жуьре чӀехи амазвайди гьа инсаниятдихъ, гьа вахтунда виридалай чӀехи зурба кар хьанвай тир, сигьирдин рекьяй вини кьиле хьанвай тир абур. Аллагь Таалади Муса пайгъамбардиз гана ихьтин са ама аламат, ама керамат, аса, гьа аса амур вахтунда гьам гъуьлягъди элкъвена, гьа сигьирчийри 70 000 сигьирчи авур еперикай, ихьтин асайрикай авур ихьтин гъуьлягъар абур вири туькӀуьрна ам хьайи тир, ама. Амма Аллагь Таала гана адаз гьа сигьирчийрин рекьяй гьабур ама секинардай, гьабур акъвазардай, и ама аламат. Ахпа чаз чизва Иса пайгъамбардин девирда инсанрин арада гзаф ама тир, и тӀиб, куь жерягьвал, медицина. Аллагь Таалади Иса пайгъамбардиз гана ихьтин мумкинвал, еке аламат, ада и, ама, вуч лугьуда, проказа, кожная болезнь вуч я. Гьабур сагъардай, ахпа даже кьейи инсанар чан хкидай, ама гьа рекьяй гана аламат. Ама Иса пайгъамбарди сагъар хъийизвай тир. Чи пайгъамбардин девирда и къурейшитриз, вири арабриз, виридалайни ам тир красноречие, фасагьатлувал, чӀалан патахъ устадвал, абурухъ авай тир, и арабрихъ виридахъ, дуьньяда авайбур вири вини кьиле агакьна дережадив. Аллагь Таалади абуруз гьа красноречиедив, самый ихьтин вини кьиле авай дережадив ам чӀалал ракъурна Къуръан, ахпа лагьана, куьне са сура кьван туькӀуьр лагьана, жез хьайитӀа. Абур ама хьанач, вучиз лагьайтӀа Къуръанди ама фасагьатлувал, красноречие вине я. Гьа Къуръанда авай кьван чӀал девлетлуди абур аку хьтин абур, и выраженияр, муькуьбур хьтин гафар вири, стилар абур. Маса чӀалар садани авай туш. Араб чӀал гзаф девлетлу чӀал я. Гьам Аллагь Таалади гьа Къуръан араб чӀалал хкягъунин себеб сад гьам я, араб чӀала гзаф абур ава хьтин девлетлу крар. Гьам патахъай чи чӀални артухарун патахъай, чи чӀалан девлет, ама къачуна девлетлу патахъай гьа карди чи таржумади куьмек гуда. И ада куьне лагьай суалдин патахъай, чна Къуръандин манаяр таржума авун куьтягь хьайила кьулухъ, Чна гьелбетда фикир авуна ахьтин вири къанундаказ, амма къанунри килигна, авай чун гьукуматдиз ам килигна, чун фикир тир сифтени динин идарадин патав фена, гьабуру лагьана куьне ам ая, чна абуру лагьана куьне ахтармиш ая, квай гъалатӀар кватӀа дуьзар хъийидайвал, ахпа чаз кӀанзава куь патай ахьтин лицензия, одобрение. Чаз чидавай гьадан вилик абуру авуна, амма динин идаради, амма одобрение гана авар чӀалаз авунвай таржумадиз. Зун жувни фейиди я абурун презентациядал. Ахпа зун гваз фена абурун патав, ма ктаб къачуна, килиг, ахтармиш ая, ахпа чаз це лицензия. Абуру амна хьуй ийида лагьана, килигда лагьана, тур лагьана ктабар. Чна абуру са ктабарни туна, шумуд ктаб. Ахпа абур яргъал фена. Чна вилик хвена са зур йисан къене, я абуру эхь лагьана, шей ваъ лагьана, ча амукьна ма. Чна гьазурна ктаб акъвазарун патахъай, яргъал фин тун патахъай. Чна гена гьабуру туна, гьабурун жаваб къачудайвал, чна ахпа фена, амма са зур йисалай Москвадиз фена, и Урусатдин муфтиятдин патав гьабуруз амна. Абуру чпи ам кӀвалах, амма жедач лагьана, масабурун лицензия гвачиз, абуру гьам ракъур авуна и Российская академия наук востоковедениеди ама. Чпи гьаниз ракъур лагьана, гьана специалистри ахтармишна, къимет гайила кьулухъ, гьабуру аниз бинедаллаз чпи гуда лагьана ама. Гьаниз чна хьуй лагьана, абуру рекье туна гьана авай лезги ама, чи халкьдин векил, ам профессор яз гьана востоковед рекье араб чӀал чизвай. Гьада са вацра къене, вацралай артухни ам авуна, ахтармиш авуна, ада гана лицензия, гьам габур ада ракъурна муфтиятдиз, Урусатдин. Ахпа гьа муфтиятди адани, гьа ама академия наукдин абурун ада лицензиядал бинедаллаз чаз гана ама, одобрение. Гьавиляй чна генани ама Урусатдин муфтиятди ам чал авазва, и чи Дагъустандин динин идара амани чна вилик хуьзва. Зун гъавурда акьурвал, ихьтин диндин ктабар чапдай акъудун патал, ингье ихьтин са шумуд пешекардин ахтармишунар, рецензияр герек къвезва. Гьайиф хьи, исятда эхиримжи йисара лезги чӀалал акъатзавай, маса чӀалара акъатзавай ктабар къачуртӀани, ихьтин шаиррин шииррин, ахпа чӀалаз талукь, абур садан са къиметни тагуз, гьакӀ кӀан хьайитӀа физ хсуси чапханайра чапдай акъудзава, гзаф ктабра гъалатӀар амукьзава, гзаф ктабар ихьтин еридиз зайифбур жезва. И диндин рекьяй къачурла, вот ихьтин къайда гуьзчивилик кваз акъудун, им гьелбетда тебрик ийиз жедай кӀвалахни я, ва гьа са вахтунда гьахьтин чешмедал ихтибарни ийиз жеда. Ахпа, Ямин муаллим, гзаф вахтара ихьтин инсанар гьалса редакциядиз къвезвайбурни жезва, ахпа ихьтин жуьреба-жуьре мярекатрани жезва, парабуру лугьузва хьи, бес лугьузва Къуръан маса чӀалаз элкъуьрдай ихтияр авай туш лугьузва, амма гунагь авай кӀвалах я лугьузва. За гьахьтинбуруз ихьтин суаларни хгузва, я стхаяр лугьузва, мисал яз, къачун чна Нур Ислам газет или Ассалам газет, диндин са маса газет, маса регионда акъатзавай. Гьана, мисал яз, диндин макъала кхьидай вахтунда авторри Къуръандин са сура, аят гъизва, кӀаникай гьадан таржума гузва, мун ихьтин баянар гала. Мисал яз, эгер гьакӀ тагайтӀа, куьне винидихъ къейд авурвал, виридаз араб чӀал чизвач, ам а кардин гъавурда гьикӀ хьана кӀанда, ам кӀанзни такӀанз, адан баян гана кӀанзава, манайрин гьич тахьайтӀа. Гьа ихьтин суал хгайла за абуруз, гзафбурувай заз жаваб хгуз жезвач, абуру кьетӀидаказ лугьуз, ваъ лугьузва, абур гьакӀан ихтилатар лугьузва, Къуръан къадагъа я куьрелди маса чӀалаз таржума авун. Диндин пешекар яз, алим яз куьне и жигьетдай гьихьтин баян гуда ихьтин ихтилатариз ва стхайриз? Куьне дуьз къейд авунва, гьахьтин инсанар зални гьалтнавайди я. Гьабуруз, амма гзафбуру лугьузва, Къуръандин абур манаяр таржумадин ихтияр авайди яни, муькуьбур хьана, ачухдаказ авачир лугьудайбурни авазвай тир. Гьа кар фикир аваз, сад лагьайди зун килигна, амма алимри вуч лугьузватӀа. Алимри гьа патахъай кхьенвай ктабарни авазва, ганвай фатваярни авазва, гьа таржума ийидай ихтияр авазва, амма хьи гьадахъ ава вичин шартӀар. Яни тайин шартӀар галаз гьелбетда ихтияр авазва. Мисал яз, гьам далил, гьабуру гъизвай, алимри гъизвай далилрикай са далил я, чи Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم, абуру лугьузва عام الوفود, амма и са вахтунда и дуьньяда авай пачагьриз кхьена и диндин патахъай абур кагъазар рекье туна, абур векилар. Гьабурукай, месела, рекье туна атӀана Римский империядиз, Персидский империядиз, муькуь абуруз гьарда ракъур вахтунда, месела, римский императордиз ракъур вахтунда, гьада кхьенвай тир, амма абур агьли китаб, ктаб эгьлияр тирвиляй, абуруз кхьенвай Къуръандин аятарни кхьена, ахпа таржума авунва. Гьабур кхьена кагъазар ракъурнава, векилри гана, асхабри гана абур патак. Месела, римский императорди кхьенва ам, чамчар, араб чӀалал кхьенвани чи пайгъамбарди, ам эмир гана кхьенвани, ахпа император патак фей вахтунда ада лугьузва, ма ихьтин пайгъамбар патак квез атанвай ам чар я ам. Ам императорди вичи эвер гана ам таржумачийриз, ахпа таржума ийизва. Яни чи пайгъамбарди уьмуьрдин девирда гьада кхьенвай Къуръандин аятар абур, и ракъурнавай аятар абур, и китабэгьлийриз таржума авунва уже гьа вахтунда. Асхабар алай чкайрал гьабурун таржумачийри. Има гьа вахтунда хьанвай далил я чаз, сад лагьай. Гьахьтин далилар мад авазва. Кьвед лагьайдини, чна лагьайвал, винихъ ам къейд авурвал, Аллагь Таала лугьузва Къуръан шумуд аятра, чна Къуръандал фикир авун патахъай, фагьум авун патахъай, гьадак ибрет къачун патахъай. Вуна ам тийиз хьана хьайитӀа, ам гъавурда гьатиз хьана хьайитӀа, араб чӀал чидай, чаз чизва Къуръан ракъурнава вири инсаниятдиз, дуьньяда авай вири мусулман, вири ксариз. Дуьньяда авай са шумуд ам чӀал яни. Са арабрилай гъейри муькуьбуру бес вуч ятӀа чир тахьайтӀа. Гьавиляй муькуьбурун, муькуь чӀалара авай ам алимрин ам везифа я, гьам Аллагь Тааладин калам агакьарун патахъай. Пуд лагьайдини куьне хъсан къейд, ам къейд авуна, гьа кӀвалахар зани гьалтурди я. Са кьве итим лугьузва, захъ галаз хьайи кӀвалахар чна хаждифди вахтунда автобусда аваз, бес Къуръан ихтияр авай туш, даже ам авуна хьайитӀа хьтин чӀуру кӀвалах лугьузва патахъай. За ахпа кас я ам лагьана, я халу лагьана за, виш ам тир яна, месела, Левашада. За лагьана за, куьн жуьмя кумуниз фей вахтунда куь мискӀиндин имам экъечӀзавани, гьада ийизва хутӀба Рамазан вацракай, месела хьиз. Рамазан вацракай хутӀба ийидай вахтунда ада вучзава, Къуръанда аят кӀелна, ам ада лугьузва, гьуьрметлу жемят, Аллагь Таалади Къуръанда лагьанва Рамазан вацран патахъай аят кӀелна, ахпа куь чӀалал таржума ийизвани? Ава. Я стха, гьада авур таржума куьне яб гузва. Сада гьам запись ийизва, примерно, ана телефондиз, сада ам кхьизва ман патахъай. Муькуь хутӀбада ада кхьизва хаждикай, муькуь адакай кхьизва муькуьбур. Куьне вирида ийиз, ма гьа, куь алимри ийизва таржума сад лагьайди, кьвед лагьайди куьне кьабулзава. Гьа алимди кхьей хутӀба за чирчик, ам за ктабда кхьена хьайитӀа, примерно, ихтияр авани? Ава. И вуч разница хьана, гьам хутӀбадал таржума авунай, инал авунай. ИкӀ лагьай вахтунда кхьиз хьана акъвазва. Ахпа лугьузва, чи алимри гьакӀ ам ийизвач бе ам таржумаяр. Яни алимри таржумаяр ийизвайди я. И диндин рекьяй чирвал аваз, шариатдин ам къайдаяр абур чиз, араб чӀал чиз хьайи, ам жуван чӀал дуьз чиз хьайи вахтунда таржума авуна кӀанда. Авурла кьулухъ гьам лагьайвал ихьтин абурини ахтармиш хъувурла кьулухъ пешекаррини, ахпа винел акъатзавайди гьам арадиз къвезвайди дуьз таржума. Амма хьи таржума чна гузва, гена лугьузва, манайрин таржума. Са гьикьван алахъуртӀани, им гьарф ба гьарф, им гаф, гьам, ну, дословный перевод ихтияр авач. Чав жеда гьам дуьздаказ жедайвал, гъавурда гьатдайвал ам таржума авуна, ахпа лугьузва, им Къуръандин бязи манаяр я. Гьикьван дуьз таржума авуртӀани, чав лугьуз жедач, и таржумани Къуръан сад я, ва ам ихтияр авач. Гьа кар чна ам ана кхьинва, и чна кхьенва таржумадин сифте гафуна ам кӀелуз ксарда квада, гьам дословный ихтияр авач, общий манаяр гуз ихтияр авайди я, гьам гьа алимрин гафарни я, ктабарни авазва, ча и гьидалай гъейри маса делилар авай ктабарни авазва, гьа Къуръан амадин манаяр таржума ийидай ихтияр авани авачни, гьадан рекьяй кхьена ктабар авазва, хабар кьуна жеда, чирвилер жеда. Аллагь рази хьурай, и къадда делилар гъана, и месэладин гъавурда туна, зи фикирдалди, гзаф стхайри гьи чи передачадиз яб гайидалай кьулухъ и месэладин гъавурда акьада. Ахпа, Ямин муаллим, малум тирвал, и Къуръандин манайрин таржума лезги чӀалаз элкъуьрнава, Мединадан чапдай акъудда лагьана гьахьтин хабар ава. Вот гьа месэладикайни куьрелди лагьанайтӀа, ам гьикӀ кьиле физвай кӀвалах я? Чаз чида, амма особенно хажди фейи инсанриз чида, Мединада ава комплекс Корана. То амма гьатӀа виликдай рагьметдиз фейи инсан авай тир, амма пачагь. Гьада вичин хсуси малдал эцигнава гьана Къуръан акъуддай завод. Гьа адан вилик эцигнавай адан амни я, и задача, ма карни я, ада лагьанвай тир, вичин патай гьар са мусурмандиз дуьньяда авай Къуръан гузва гьадия, пишкеш яз. Месела хьи, дуьньяда аватӀа исятда, амма миллиардлай артух, миллиард, амма мусурманар, ада гьар йисуз вичин хсуси планал ам ийиз, чап ийиз, хажди вахтунда атай миллион инсанриз, муькуь ихьтин абуру, благотворительный ам организацияр ам ийиз, гьардаз гьавая гузва, садакьа яз гузва Къуръанар. Гьахьтин завод ава Мединада. Ахпа гуьгъуьн, эхиримжи йисара абуру башламишна гьа заводди дуьньядин чӀалар аку, мировой языки, чӀехи абуру гьа чӀалариз Къуръандин манаяр таржума авун. Месела хьи, ам за гьана кӀелдай вахтунда 14 йис ам чӀалаз, и английский, германский, муькуь, китайский, муькуь чӀалариз вири, итальянский чӀалариз виридаз ам, гьам урус чӀалазни квазни ам таржума авунвай тир абур. Къуръандин абур, манаяр. Ахпа чна алахъна ам гьаник чи халкьди аман кутун. Дуьз лагьайтӀа, чи халкьди ам муькуь чӀехи халкьарикай вахтунда гъвечӀи ятӀани, абуру лугьузва, ма куь абур гъвечӀи халкьар башна ийизвач абур. Но генани чун алахъна гьана авай чи студентарни абурни ишлемиш авуна, абурун гьана авай учёныйрихъ галаз амна рахана, абуру чаз чи халкьдин рекьяй зайиф яз муькуь гафар лагьана чна абурун кьулухъ. Абуру чаз куьмек гана, гьа рахана чи абурна, чи амани кутадайвал гьа ана. Центр выпуск къарарна акъудай патахъай и лезги чӀалан ам гьана. Гьаниз тей, хаж тей вахтунда, и чи лезги халкьдин инсан абур векилар, и Казахстанра, Турцияра, Азербайжанра авайбур гьана гьавай пайза абуруз. Къейд авун лазим я хьи, чалай вилик, кьвед-пуд йисан вилик уже чи ам кьабулдалди гьана авар чӀалан абур авазва анал. Гьана Мединада акъуднава, амма абур Сириядани акъуднава, Мединадани авар чӀалан абурун таржумаяр. Чи амани чна ганвай мукьвара акъатун лазим я гьанани. Гьам садакьайриз, гьам атай инсанриз пайда, гьанани пайда, амма иниз хкиди жеда ам. Ана, чна гьи виликан сад хажди фей вахтунда инсанри лугьузвай, гьам Мединада, Меккада мискӀинда фей вахтунда, ана и Къуръанар авай абур вахтунда ам полкайрал, гьанал гьар са чӀалал аваз хьайи вахтунда абур, гьана авар чӀалан авазвай, урус чӀалал, авар чӀалал, Пакистан, урду, муькуь чӀаларал авазвай, чи ам авачир ман абур. Гила гьам алаз гайитӀа, къведай гьам йисуз чи ам чӀалан ам авунвай ктабарни гьанал акъатда, иншаллагь. Гьам опять-таки лагьайвал, чи халкь гьи мусурман умметдин гьабурун арада аваз жезва. И чи са гъвечӀи халкь лагьана хабар авачир туш, гьам хьайи вахтунда вири чӀалар дуьнья, Къуръан таржума авуна кьван чӀалар дуьньяда къачур вахтунда гьана чи амани, лезги халкьдин амани пайна акатнава. Гьакъикъатдани им чӀехи кӀвалах я, ихьтин дин таблигъ авунин жигьетдани, маса уьлквейра яшамиш жезвай чи ватанэгьлийривайни гьаниз фейила, гьа пак чилерал гьабур къачуз хьун, кӀелиз хьун. Ахпа передачадиз яб гузвайбурузни итижлу жеда, и кӀвалах за къейд ийиз кӀанзава, и гьуьрметлу ватанэгьлияр, яб гузвай юлдашар, и Пак Къуръандин манаяр лезги чӀалал, и ктаб гузва Лезги газетдин редакцияда, адан къимет язва 1000 манат. Къачуз кӀанзавай ксар ава, Махачкъалада чи редакциядай къачуз жеда. Адалай къецяй, таржума авунвай касдин, Ямин муаллимдин теклифдалди, Къуръандин таржумаяр мискӀинрин, ахпа медресайрин векилривай гьавая къачуз жеда, редакциядиз атана, гьабур мискӀинрин, медресайрин жедайвал, гьаниз къвезвай ксаривай кӀелиз жедайвал. Ахпа адалай къецяй, Мугьаммад пайгъамбардин, صلى الله عليه وسلم, уьмуьрдин рехъ, сира лезги чӀалал ихьтин ктаб акъатнава. И ктабни гузва Лезги газетдин редакцияда, таржума авуник пай кутунва рагьметлу имам Тажудин Къазибековани, ахпа Ямин муаллимди, има 500 манат я идан къимет, имани Лезги газет редакциядай къачуз жеда. Адалай къецяй чна винидихъ къейд авурвал, Лезги газетдин редакцияда Ямин муаллимдихъ галаз алакъалу яз чна диндин рекьяй жуьреба-жуьре мярекатар кьиле тухузва. Чна къейд авур диндин конкурс мисал яз. Адалай къецяй, 2018 лагьай йисалай инихъ диндин рубрикани кардик акатнава. За икӀ жуваз интересни хьана, амма маса чӀаларал акъатзавай газетрин редакторривай хабар кьуна, ма гьабурун газетра гьахьтин диндин рубрика авани лагьана. Жаваб ахьтин тир хьи, ихьтин суварихъ галаз алакъалу яз, я тахьайтӀа диндин са мярекат хьайи вахтунда абуру ихьтин макъалаяр гузва, амма Лезги газетда хьиз гьар нумрада диндиз талукь рубрика абурухъ авач. И жигьетдай чун вилик ква, гьам кӀелзавайбур паталдини хъсан кӀвалах я, мусурманрин хиве авай кӀвалахни я, нефес къачузмай акатда Аллагьдин рекье дин таблигъ авун. Вот гьа рубрикадин сергьятра аваз акъатзавай макъалайрин бинедаллаз Ямин муаллимдин нубатдин ктабни чапдай акъатнава, Исламдин эдебар, ахлакьар ва дуьаяр. И ктабни Лезги газетдин редакциядай маса гузва, 100 манат я, къачуз кӀандавайбурувай чи редакциядиз атана къачуз жеда. И ктабдин кьетӀенвал ам я хьи, ина мусурманди вич вичин уьмуьрдин юлдашдихъ галаз гьикӀ тухвана кӀанзава, веледрихъ галаз гьикӀ тухвана кӀанзава, мугьманда авай вахтунда гьихьтин эдебар вилив хвена кӀанзаватӀа, адалай къецяй капӀ авурдалай кьулухъ кӀелна кӀанзавай дуьаяр, зикрияр, куьрелди гьабурукай гегьеншдиз ина малуматар гьатнава. Ахпа, Ямин муаллим, и исламдин эдебрин, ахлакьрин ихтилат аватай вахтунда ихьтин са суал арадал къвезва. бязи стхайри лугьузва хьи, эхиримжи йисар эгер вилик девир гекъигайтӀа, мисал яз, советрин девир чаз виридаз малум я, дин таблигъ авун советрин гьукумди къадагъа авунва. Гьатта чи чӀалан пешекарри къейдзавайвал, гьа кар себеб яз лугьузва, лезги чӀалан гафарганра диндин терминарни тӀимил гьатнава. Вучиз лагьайтӀа халкьдин арада къадагъа авунвай а месэла тир, гьавиляй гьам ктабра, гьам изданийра, гафарганра гьам тӀимил гьатнава ман. Ахпа и бязи жегьилар ава, чеб накьни къе башламишна, мисал яз, капӀ ийиз, капӀ ийиз эгечӀна лугьуз, гуя чпиз вири чир хьанвайди хьиз гьисабзава бязибуру, хейлин йисара чпин уьмуьрдин рехъ диндин рекьиз бахшнавай яшар авай агъсакъалриз тарсар гудайбурни ава. Генани ихьтин къурху кутазвай кӀвалах гьам я хьи, гзаф жегьилри ихьтин эдеб, ахлакь гьахьтин крара амал ийизвач. Мисал яз, са чешнегъин, заз малум тирвал, диндин анра кӀелнавайвал, диде-бубадиз лугьуз гьатта лугьузва, неинки кӀевиз рахун, гьатта уф лугьудай ихьтин, гьахьтин амун къадагъа я лугьузва, вот гьа къайда диде-бубадин дережа динда хкажнава. Амма пара кьадар жегьилриз и кар чизвач, чпи чеб икӀ векъидаказ тухузва, гьам неинки са диде-бубадихъ галаз, чпин уьмуьрдин юлдашдихъ галаз, дустарихъ галаз, гзаф жегьилри чурунни тазва, капӀни ийизва, амма гьа са вахтунда хъвазвайбурни гьалтзава, ички ишлемишзавайбур, папӀрус чӀугвазвайбур гьалтзава, маса ихьтин нагьакьван крар ийизвайбур гьалтзава. Вот и рекьяй ихьтин жегьилриз са ихьтин насигьат гун паталди, вот диндай къачуртӀа гьа месэла гьи къайдада къарагъарнаватӀа, гьадаз гьихьтин къимет ганватӀа и эдебдизни ахлакьдиз, гьадакай са суьгьбет авунайтӀа кӀанзава, муаллим. Дуьз я, куьне дуьз къейд авунва, исятда лугьун хьи, чи гзаф инсанрихъ, ма жегьилрихъ, амма кьетӀендиз, гьа ахлакьрин патахъай са тӀимил кутуна ама. Авазва гуьгъуьна, амма гуьгъуьна ама абур, абур гъавурда авач, гьавиляй, лагьайвал, са патахъай диндин крар кьилиз акъудзава, капӀ авун, сив хуьн, муькуь патахъай, муькуь патахъай, и эдебар, ахлакьар хуьн патахъай гзафбуруз чизвач, чизвайбуруз, амма авай инсанар гьа кьилиз акъуд тирбур. Гьелбетда, чаз гьа ахлакьрин патахъай, дуьз ахлакьар хуьн патахъай Къуръан аятар, гьадисар гзаф авазва, месела, къачун лагьанва, къиямат юкъуз лагьанва, амма чи адал терезрал жедавайди, хъсан крарин терезрал, амма хилелни муькуь абурун пис абурал, виридалайни залан шей лагьанва, хъсан крарал сумна терезрин хилел лугьузва, виридалайни залан шей лагьанва, гьи хъсан ахлакьар, къилихар, амма гьа диде-буба чӀалаз тамаша, гьуьрмет авун, муькуь абур вири, хъуьтуьлвал вири. Чна, амма вич Аллагь Таалади Къуръан, гьи чи диндин асилар вуч я, чаз чизва диндин абур дестекар я, амма вад авайди, яни калим шагьада лугьун, калим шагьада, ам чна лугьуз лезги чӀалал лагьана хьайитӀа, Аллагь сад я, Пайгъамбар гьахъ я. Амма араб чӀалал лагьана хьайитӀа, за шагьидвалзава, авач Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайихлу тир, амма маса илагьи са Аллагьдилай гъейри, ва Мугьаммад, амма Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадан бенде ва амма я, расул я. Гьи карди къалур сифте, гьи калим шагьададин сифте паюни къалурзава ибадат низ ийидатӀа, Аллагьдиз, са Аллагьдиз. Кьвед лагьай паюни къалурзава гьикӀ ийидатӀа, чи Пайгъамбарди къалурайвал, им куьрелди. Кьвед лагьай чаз чизва дестек я капӀ авун. Къуръанда кхьенва, إن الصلاة, лагьанва, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Гьакъикъат лагьанва, кпӀуна инсан хуьда лагьанва, къакъуда лагьанва чӀуру кӀвалахрикай, негь кӀвалахрикай. Гьил килиг, фикир це. И инсандик квасани хьайитӀа ихьтин чӀуру къилихар, ма, месела, гьадаз ихьтин, амма такабурлувал, муькуь ихьтин, амма мискьивал, рикӀивал, маса пис кӀвалахар вири, капӀди инсанди гьам яваш-яваш, яваш-яваш гьа крарикай, пис крарикай регъуьхна кӀанзава. Эгена, то есть капӀди инсан, дуьз капӀди инсан, шариатди къалурун капӀди инсан. Вучиз лагьайтӀа гьадисда лагьанва, гьи кас лагьанва, кпӀуна чӀуру крарикай хуьзвачтӀа, михьи ийизвачтӀа лагьанва, гьа касдиз гьа кпӀуни анжах Аллагьдикай яргъавал амзава, артухарзава. Яни, гьи чи жегьилар лагьай вахтунда, капӀ ийиз башламишай кьулухъ са йис, кьве йис, са варз, кьве варз хьайила кьулухъ, гьадаз хьана кӀанзава дегишвилер хъсанвилихъ. Да, месела, инсан, ама, табун ква, ма, тапарар лугьун, или маса кӀвалахар, ма, ихьтин такабурлувал, муькуьбур. Гьам эгена дегиш, амма капӀ ийиз инсан са вацралай, кьве вацралай са кьадар вахтунда яваш-яваш гьа пис кӀвалахар тӀимил хьана кӀанзава, хъсанвиле дегиш хьана кӀанзава. Эгер инсанди капӀ ийиз са йис, пуд йис, вад йис гьа кӀвалахар тийиз хьана хьайитӀа, хъсанвилихъ дегиш жез хьайитӀа, значит, гьада ийизвай капӀ дуьз туш. Вучиз лагьайтӀа Къуръанда лагьанва, дуьз кпӀуна инсан къакъуда лагьанва. КъакъудзавачтӀа чӀуру кӀвалахрикай, значит, ви капӀ дуьз туш. Им кьвед лагьайди кпӀуникай ама. Пуд лагьайди чаз чизва закат, яни закат гун. Закат гудай вахтунда ахьтин агьваллу мусурманри, девлетлу мусурманри чпин малдикай 40-рикай са пай гана кӀанзава кесибриз. Кесиб мусурманриз, гьа чкадин абуруз. Гьам вахтунда и обычно, и гзаф вахтара мискьивал, мутлакьвал жезва ман инсанриз, ки пул авайбуруз патахъ гьам гуз кӀанзавач. Ада и Аллагь Таалади ферз жезвай вахтунда, акъудна гайи вахтунда инсандин бедендай хкатзава гьа амавал, жадностар, абур вуч, гьахьтин мискьивал. Михьиз жезва чӀур, амма динда лагьайвал, кпӀуна инсан михьиз жезва ихьтин чӀуру кӀвалахрикай, закатдикни адакай, ихьтин гордынидикай, мискьивиликай. Амма кьуд лагьайди чаз чизва сив хуьн, и дестек, яни сив хуьни, месела, хьи, чаз чизва, и девлетлу инсанри чпиз кӀани тӀуьнар нез, муькуьбурукай чпиз кӀанивал яшамишзава, ва кесиб инсанар ядни фуни да ам, короче, яд хъваз только фу ам мукам, или финикар абур ам, гьабурал чпи кьил хуьзвайбур. Абуруз, и девлетлу инсанриз, кесиб халкьдин инсанриз абурукай, гьажатрикай хабар авач. Сив хвейи вахтунда кесибрихъ галаз девлетлу инсанрини, гьабуру гьада каш вуч ятӀа чир жезва, муькуь абур гьа кесибру, ада кьилиз фикирна ма, заз са йикъан къене мумкинвал аваз, заз сив хуьз, ваз каш гузва. Ава инсанар кесибар, гьамиша чпин уьмуьрдин къене гьа кесибдикай дарвиле яшамишзавайбуруз. Гьабуруз гьа кесибвал патахъай жезва ихьтин ам, ма, ихьтин гьуьрмет жезва. Гьабуру авай гьи высокомерие ихьтин, амма такабурлувал гьабурун патахъай тӀимиларзава, тӀимил жезва патахъай, гьабуру куьмекар гун алахъзава вири. И вад лагьай абурун дестекни я гьаждал фин. Гьаждал фин, гьам гьа Арафадин йикъанал акъвазай вахтунда майдандал вири инсанар, дуьньяда атанвай квай, килиг тавуна, ам пачагьар хьайитӀани, ам кьуьзуьбур, жегьилар, дишегьлияр, аялар, вири, гьа лап вири са лацу игьрам алукӀна акъвазай вахтунда, гьам къиямат йикъан са ам я, са жуьре я, гьам инсан ахиратдикай ам рикӀел гъуна, ам гьанда гьазурвал аквазва. Гьи вад адан ам гъайила кьулухъни, гьи дестекдикай лагьай кьулухъни, ахпа эхирда лагьанва чи Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم أخلاق الناس. Гьакъикъатдани зун пайгъамбар яз ракъурнава Аллагьди инсанрин хъсан къилихар тамамарун патахъай. ЧӀуру кӀвалахрикай хвена, гьа къилихар, ахлакьар хъсанарун патахъай. Гьавиляй и чна лугьудай жегьилриз, муькуьбуруз, и абуруз, диде-буба чӀалаз тамашдайбур, муькуьбуруз, гьа кӀвалахар тийизвайбуруз, ни гьи гьадисар, гьи аятриз абуру амазва, абур кьиле тухузвач, кьиле тухун, ам кьиле тухун тавун жезва. Гьавиляй шариатдин къене лугьузвайди кӀвалахар чна гьа авун патахъай, им инсанриз хабар гуз авун патахъай, чӀуру кӀвалахар хуьн патахъай. Месела хьиз, амма гьа къилих патахъай маса чкада къалурнава, гьадисда лагьанва, куь патав лагьанва, амма никягь эвленмишдай вахтунда. Куь патав гана це лугьуз атайтӀа жегьил, ма, руш це лугьуз, вах це лугьуз, короче, никягь авун патахъай атайтӀа лугьузва, короче, жегьил, куьне лугьузва, куьне фикир це кьве кардиз. Сад лагьайди адан диндиз, кьвед лагьайди адан къилихриз. Куьн адан диндални, къилихрал, ахлакьрал рази ятӀа лугьузва, це лугьузва. Яни шариатди къалурай кӀвалах са ам я, гьи кьве кардиз фикир це. Дин дуьз тухудай кас, кьвед лагьайди хъсан къилихар авай кас. Ам девлетар авай кас, муькуь маса халкьар, амма национальный вопросар авайбур, муькуьбур, ахьтинбуруз шариатдин къене фикир гузвай туш. Гьина къилихар къалурнава. Гьавиляй и амма чна лагьайвал, гзафбуру исятда, гьи даже динда авай гадайрин кваз, диде-бубадал сес хкажун патахъай, гьабур гаф лагьун патахъай, куьне къейд ам авур жуьре, Къуръанда аятра абуру лагьанва, куьне диде-бубадиз лугьузва, даже диде-бубаяр мусурманар тушиз хьайитӀани, маса атеистар хьайитӀани, имансузар хьайитӀани, чун диде-бубадин чӀалаз тамашна кӀанзава, чаз ихтияр авач чӀалаз тамашдай диде-бубадин чӀалаз, только са вахтунда, если, эгер абуру лугьузвай крар Аллагьдиз акси крар хьайитӀа. Месела, диде-бубади лагьайтӀа, ман фян къачу, ички къачу, гьарай къачу, хьтин са чӀуру гунагь кӀвалах эмир гайи вахтунда, гьа вахтунда гьа гунагь кӀвалах кьилиз акъудун жезвач. Амма вири кӀвалахри, диде-бубади лагьай кӀвалахар вири авун кӀанзавайди. Куьмек гунар, муькуьбур гелкъуьнар патахъай, даже диде-бубаяр мусурманар тушиз хьайитӀани. Ам диде-бубади аназ лагьай ихтияр авач, амма гьабуруз гаф лагьай вахтунда хьтин наразивилер ийиз, агь яда, муькуь гафар лугьуз, ма, месела, или масабур уф лугьуз, да лагьайвал, гьа кьве гафун, кьве гьарфуникай ибарат тир гаф уф лугьуз диде-бубадиз ихтияр авач. Гьа карди къалурзава, гьи кар ам диде-бубадин чӀалаз тамашдуна еке ам тирди, Къуръанда са шумуд аятда къалурнава ма: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Аллагь Таалади вичи лугьузва, Аллагьди квез эмирнава са вичиз ибадат авун, ахпа лагьанва, Аллагьди эмирнава, амма куь диде-бубадихъ хъсанвал авун. Яни Аллагьди вичин гьахъдихъ галаз къвалав эцигнава диде-бубадин гьахъни. Ам еке дережа авай кӀвалах я, Аллагьди а кардиз фикир гузвайди я, амма и къияматдин юкъуз жавабдарвал хабар хкведа, эвез хгуда гьа кардай. И амма маса гьадисда къалурнава, и чӀехи гунагьар, ирид гунагь ава, чӀехи гунагьрикай гьабурукай сад я, Аллагьдихъ галаз, ам Аллагьдиз шерик авун, ширк авун, кьвед лагьайди лагьанва, عقوق الوالدين. Анал кхьенва диде-буба чӀалаз тамаш тавун, ма гьа диде-бубадин чӀалаз тамаш тавун, ишлемишнава гьадисда гаф гӀукъукъун, гӀакъ лагьай чӀал я тукӀун, деве тукӀвадай вахтунда, муькуь вахтунда вуч я. Гьана гаф кхьенва диде-буба тукӀун, и араб чӀалан гаф я ма. Яни гьа виридалайни гъвечӀи кӀвалах чна ийизвай ам муькуь диде-буба чӀалаз тамаш тавун, гьам Аллагьдин вилик жезва диде-бубадин ам тукӀур хьиз гьахьтин пис кӀвалах, гунагь кӀвалах я. Гьавиляй чна пара гуз абур ягьантари ам ийизвай кӀвалахрикай, ам фикирда дуьз кьазвач, лугьузвач жуван абуруз. Диде-буба чӀалаз тамаш авун кӀанда, жув гьи инсан вичин диде-бубадин чӀалаз тамаш тавуна хьайитӀа, гьа касди вичизни вичин веледрин патай асивал арадал къведа. МетӀилсузвал. Гьавиляй чна эвер, ам, чи стхайри, мусурман стхайри вирида чи халкьдиз ам лугьун кӀвалах вуч я чна шариатда къалурна кӀвалахар кьилиз акъудун, гьам тӀалабзава, эвер гузва гьам диде-буба чӀалаз тамашун патахъай, вири хъсан ахлакьарун патахъай, пис къилихрикай яргъазун патахъай. Аллагьди вичи чаз регьятарай. Ахпа, Ямин муаллим, и Къуръандин месэладай хквен са суал мад арадал атанва. Малум тирвал, араб чӀалал акъатнавай, араб чӀалал кхьенвай Къуръан авай ктаб гъиле кьадайла, гьам кӀелдайла дастамаз гваз хьана кӀанзава. И таржумаяр, гьа манайрин таржумаяр авай ктабар кӀелдай вахтунда, гьа вахтунда дастамаз къачун чарасуз кӀвалах яни? Гьам дуьз суал я. Ам маса сестрани хабар акъвазва, ва чаз чидайвал, ам, я алимри лугьузвай жуьре, михьи Къуръан къачур вахтунда гьандаг дастамаз гъилер чуьхуьн гваз кӀанда. А Къуръандилай гъейри гьана аваз хьайитӀа таржумадин гафар ва я тафсирар, маса алимрин гафар аваз хьайи вахтунда ахьтин ктабар, абур ихтияр ава дастамаз гвачиз къачуниз, ам гъиле кьуна кӀелдай. Ямин муаллим, малум тирвал, куьне диндин алим яз, диндин рекье зегьмет чӀугвазва, жуьреба-жуьре ктабар таржума ийизва хайи чӀалаз, макъалаяр кхьизва, ихьтин арадал атай суалриз, диндин рекьяй, шариатдин къанунри кьазвай жавабар гузва. Алай вахтунда куь гъиле ихьтин, гьихьтин кӀвалахар аватӀа, куь планрик гьихьтин месэлаяр кватӀа, гьадакай суьгьбетнайтӀа кӀанзава. Чна и таржума авун куьтягь хьайила кьулухъ, чна и кӀелайбуру инсанрин патай чаз гьар жуьредин предложенияр, абуру чпин фикирар атана лагьана, и чӀехи, абуру несилри чал вилик квайбуру, чи диде-бубайри, муькуьбуру, гьабуру лугьуз башламишна, са бязи гзаф чкаяр ава чи багъурда гьатдайбуру, Къуръандин куьне баянар артух гана хъсан тир. И кӀелайбуру инсанрин фикирар чна къачун кӀватӀна тамашар вахтунда, чна ам къейд авуна Къуръандин манайрин ам тафсир, ам таржума авуниз. Дуьз лагьайтӀа, сифте гьа кӀел авуни ам вуч я, кӀелнавай инсанар гьабур гъавурда гьатунин себеб, маса себебни ава, гьабуруз чпиз лезги чӀал хъсан чизвач. Гьабур икӀ регьятвиле галтугиз ам ийиз, ам урус чӀалал, ам ишлемишиз кӀел лугьузвайни, гила амур вахтунда гзаф инсанар ава, лезги чӀалал Къуръан акъатай вахтунда, ам чпиз чӀал чизвач, и кьетӀенди къачуна хьайитӀа шегьерда авай инсанар, абур чӀал зайифди чизва, чин тийидайбур гзаф авазва, гьайила абур амазвач. Гьабурузни ихьтин, ам гьи таржума авур вахтунда къачуна жуван диде чӀал чир хъувун патахъай, хъсанарун патахъай, ам карди чаз куьмек гузва. Ахпа чна лагьайвал, Къуръандин вичин ам манайрин таржума, има икӀ куьрелди авунвай ам я, танишарун патахъай авунвай таржума я. Къуръан гъавурда гьатун патахъай гьелбетда герек я чӀехи баянар, чӀехи тафсирар абур. Гьавиляй чна фикирун патахъай, инсанар гзаф гъавурда гьатун патахъай, и абуру чи, и сад алай аямдин ам девирда чи алимри авунвай абур ава, кьез регьятдаказ авунвай тафсирар авазва. Гьа тафсиррикай сад я Тафсирул Муяссар, кьезиларнавай тафсир лугьуда, облегчённый тафсир, ам тафсир ктаб ава. Гьам чна гъиле кьунва таржума ийиз. Гьам и таржума, и чна авунвай Къуръандин пак, ам Къуръандин таржума ктабдиз куьмекчи яз, артух баянар гузвай ктаб я. Гьам алаз гада кутама са кьвед-пуд йис жеда мад кӀвалахна гада гьадал. Гьа ктаб арадал ам гъайила кьулухъ алаз гада. И гзаф кӀвалахар и ктабда гъавурда гьатнавайбур, гьана ам ачух жеда, чир жеда. Гьа кӀвалахни куьмекчи ктаб я ам, хъсан ам, Къуръандин калам гъавурда гьатун патахъай. Чаз чизва 1400 йис я артух я Къуръанди ам чи дин, ам ислам дин Дербентдиз атана, ам чаз чизва 1400 йис кьван йис ам я. Умар халифадин девирда 22 лагьай йисуз я гьижрадин, исятда алайди 1442 лагьай йис я, яни. 22 лагьай йисуз чаз атанва дин Дербентдиз. Гьа чи халкьди дин кьабулун кьулухъ, лезги халкьдини, гьа муькуь халкьарини галаз, гьа ана авай Жудагда авай, Азербайжан патавай. Хьанва исятда 1420 йис. Гьижрадин ана килигна хьайитӀа ман, ана календарда. Ила гьанлай кьулухъ ина за гьамиша фикирзавай тир, ман зи мурад тир, и амма чи гьа вахтунда девирда, и чи ата-бубайри авунвай лезги чӀалал хьтин, амма ганвай хьтин са ам авайтӀа хьтин, Къуръандихъ галай алакъалу ктабар, абур аваз хьанайтӀа, ам еке чаз куьмекчи тир гьа, атӀа куьгьне къадим чӀал хуьн, ам хуьдай кар тир ам. Амма ам хьанач, Аллагьдин патай кьисмет кьадар хьанач, къенин къал авай ктаб са гьим я. За дуьз лагьайтӀа, абур тир ман гьи кутӀ, амма лагьайвал, Къуръан таржума ийиз башламишдалди зун сифте килигайди тир, чи гьа лезги чӀалал авунвай таржумаяр, зал вилик квай чӀехи стхайри авунвай, авани авачни. За гзафбуру хабарар кьуна, мискӀинра, атӀа хуьрера, абуру кьуьзуь итимрикай, муькуьбурукай, гзафбуру хабарар кьурай вахтунда санани авачир, Азербайжан патавай лезгийрин хабарар кьуна за. Са йисалай артух хьана зун, жув гъиле кьадалди гьа кӀвалах чирна, залан фикирнавай тир, залай вилик авунвай таржума хьанайтӀа, заз регьят тир гьана къачуна, туькӀуьр хъувуна, дуьзар хъувуна, алава хъувуна, регьят аквазун патахъай. За жагъун тавуна жув сифте кас тирвиляй вуч я, гьа кар ам заз четинвал авазвай. Месела, инлай кьулухъ исятда ийиз хьана хьи са маса касди, примерно, амма и къачуна таржума ийиз хьайитӀа, адавай и авур таржумадикай менфят къачуна регьят акваз жеда. За, месела, виринлай хъсан жеда, гьелбетда, чи машгьур лезги халкьдин хва, ам Етим Эмин хьтин, ам кас хьанайтӀа, адаз диндин рекьяй чилер авай тир алим кас тир ам, ада ам чӀалан устадни тир. Гьахьтин кьве амани ери авай кас ам са хьанайтӀа, ада гьелбетда мадни хъсанарда ам. Ну, гена Аллагьдин патай кьисмет кьадар авуна, за гьелбетда Аллагьдиз гьамиша, гьамиша шукур гъизвайди я. Аллагь Таалади заз гьа рехъ чехна, ам зун ишлемишна лагьана вичин, ам ктабдиз са гъвечӀи хьтин ам таржума авун жемятдив агакьарун патахъай. Гьавиляй и ам ктабар Къуръандин ам 1400 йисан къене инсанри гьана мадни къенин къални инлай кьулухъни мадни цӀийи шейэр, цӀийи шейэр акъудзава Къуръанда. Къуръандин абур илимар, абур куьтягь жедай туш. Къиямат къалди амукьдайди я, ада гзаф шейэр авайди амдай. Гьавиляй хьтин тафсирар чна, и Къуръандин манайрин ктабдилай гъейри, и тафсир, перевод, ам таржума авун я, гьамани чарасуз кӀвалах я. Гьадалай амни къведай несилри мадни артухарда, иншаллагь. Маса миллетрихъ, Дагъустандин авазвани тафсирдин таржумаяр? Ава, абурухъ заз акурди гьа аватӀа, 92 лагьай, 98 лагьай йисуз, ам дарги чӀалаз ам таржума авай, и тафсир Жалалайн вуч я, гьи тафсир ам таржума авунвай абуру. Авазва, даргини ам заз акурди таржума авунвайди. А муькуьбуруз ам тафсирар заз акунвач. Ахпа, Ямин муаллим, и газетдиз чна диндин макъалаяр акъуддай вахтунда, чна кхьизва ман, икӀ, диндин ихтилатар, каламар ава, къадагъа я лагьана кьацӀай чкайра анриз вегьин ишлемишун. Ахпа пара инсанри ихьтин суалар гузва ман, гьа Къуръандин каламар авай ихьтин изданияр абур гьалтайла лугьузва, кьацӀай чкайриз гадардиз алахъзава ман парабур. Ну, гьам мисалдиз, кӀватӀ хьана, кӀватӀ хьана са инсандиз мисалдизбур гадриз кӀанзава ман, вичин кӀвале чка кьазва, менфят къачун герек амач. Гьахьтин дуьшуьшда, гьахьтин газетриз, гьахьтин кхьинар авай чешмейриз, гьабуруз вуч авуртӀа хъсан я? Гьама дуьз я, гьа диндин абур, Къуръан аятар, гьадисар авай хьтин, макъалаяр авай хьтин газетар, ктабар абуртӀа, абур сад лагьайди, абур галаз хъсандаказ гелкъвена кӀанда, гьуьрметна кӀанда. Лагьайвал, чиркин чкайрикай абурукай яргъаз авун кӀанда. Гьабур кьилди атӀана гватӀална амуна, ахпа герек амачир вахтунда, гьама хьтин са михьи чкадиз тухвана, салаз, дагъдиз, са чкадиз тухвана, амма вири санал цӀай яна, амма хкана, герек амачир куьгьне чӀарарбур, ахпа винел накь хьана гьа чилик тун хъсан я. Ихьтин кӀвачи квай чкадиз, кьацӀирни чкайра ваъ, са михьи чкадал тухвана, цӀай хъяна, кӀеви хъувуна накьвадал крача, амунал архъведайвал накьвадиз. Гьама гьатта араб гьукуматрини гьанавани ихьтин гьа крар ийизвайди я, месела, чна университетда кӀелдай вахтунда чна ихьтин абур вири куьтягь хьайила кьулухъ вири ихьтин брошюр, ктабар абур вири, герек амачир шейэр, куьгьне шейэр вири, абур кьилди гватӀалда чка авай тир гьаниз, гьана абур гватӀалда кьулухъ абур хутахна са михьи чкадиз, цӀай хъяна амуна кӀеви хъувуна амукьзавайди я, гьуьрметзавайди я. Ма зи фикирдал чна инал чи суьгьбет акьалтӀарда, заз кьилди жуван ва гьакӀни чи Лезги газетдин редакциядин коллективдин патай, къе чи редакциядиз мугьман хьана хьиз, и месэлада ихьтин суьгьбет авуна сагърай лугьуз кӀанзава квез, Ямин муаллим. Гъиле кьунвай кӀвалахра агалкьунар хьурай. Гьакъикъатдани, лезги халкь амай миллетрив гекъигайла, диндин алимрал гьалтайла, хейлин кесиб я, зайиф я. Иншаллагь, эгер тарихдиз вил вегьейтӀа, аквазвайвал, сифте яз Дагъустанда дин кьабулнавайбур чи халкьдин векилар я. Вот гьа девир хьиз, инлай кьулухъни и рекьяй чун вилик жергейра жедайдак, амай миллетрихъ галаз сад камуна аваз, еке умудар кутазва. Аллагь рази хьурай квелай, Ямин муаллим. Сад лагьайди заз чухсагъул лугьуз кӀанзава, гьи мумкинвал гана, жемятдихъ галаз рахадай мумкинвал гана квез. Кьвед лагьайди заз кьетӀен чухсагъул лугьуз кӀанзава гьи Лезги газетдин кьилин редактордиз, Мегьамед стхадиз. Мегьамед стха редактор хьайила кьулухъ газет хъсанвилихъ гзаф дегишвилер хьанва. Тиражарни артух хьанва, кӀелдай инсанар абур хьанва, гьана гьи адалай гъейри маса ихьтин мярекатар кьиле тухуз, дин патахъай, муькуь тарих патахъай, чӀал патахъай кьиле тухудай мярекатар гзаф хьанва. Аллагьди вичиз куьмекрай, Аллагьди вич хуьрай, Аллагьди адаз мадни агалкьунар кхьирай. А зи патайни чав жери кӀвалахар, амма Аллагьди гайитӀа, дин патахъай, халкь патахъай чав жи куьмекар чна гуда, чун рази я, амма гьазур я жери куьмекар гуз. Аллагь рази хьуй, чухсагъул. Сагърай, муаллим. Играми ватанэгьлияр, къе чи редакциядиз мугьман хьанвай кас диндин рекьяй алим, Къуръандин манаяр лезги чӀалаз элкъуьрнавай кас Ямин Гьажимегьамедов тир. Чна авур ихтилатрикай квез менфят хкатдайдак чнани еке умудар кутазва. Куь кӀвалера гьуьрмет, хатур, берекат артух хьурай, Аллагь рази хьурай квелай.